company ke chengsi arsik jit lapen soda ka berta non angton pen arjoita Karbi Anglong pen di mahaso angtan ke do asamalong ke do barim nei akhei mate Karbi akhei pini arnianta ST mate scheduled tribe hills mani macham arona teng pen long tip kalilang Lapuson kisung tektik aporahut Karbi Anglong lapen di mahaso angtan ke do akarbia tumaphan socio economic ahin kapat Chingthurji Aphan Pura Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Kejalin BJP Sarkar Atum Karbi Development Council Puisi Council Sengpontanglo Labangso Karbi Development Council along Ritin along Penta Bangpuarpu Pekponta Paduponlo Lasi Aron Ateng Pen Kidam Tang Vo Signify Kresir Keparni Dispur WPT NBC Conference Ahemalong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang IAS retired person Longki Phangcho Abarim BJP Karbi Anglong Amepu Orun Teron Atum Kachitong Dun Amealong Karbi Development Council Chairman Ronjit Ronghang Lapen Vice Chairman Dilip Taro Pen Chenglok Bangphu Don Atum Semeke Dengasai Mesen Pen Pachun Ponlo Lasi Kivangji Arni Karbi Development Council Ahin Pen Karbi Anglong Lapen di mahoso angtan kedo akarbi tumaphan Mesen Pen Cyclempon Popusi Ningthedunlo Lapen Klem me da meji aphan pusitame Bisonat Karbi live ahin penta hirjume pajerdunlo Pini puthot aduntu arsik jit lapen soda ka betanon angton pen arjikta Iskuti aphan truck ke patong ahir ing tangra kajok ardim along amat Karbi pi inut apran kidam nang Patumi wo signify engkoi raisi urmi arni porphai kep malom Karbi Anglong along rib bokajan police station ka parlo Amrajan Bharat Petroleum Athengno Dimapur pen kewang atrak Scooty registration aphai AS 5A Sirkap G Free Troxy 5A EC mate AS 09 G 4701 aphan ahir ing tangrak pen ke patong ajok ardi mamat aprandam juilo Apran kidam jui abang piamen clear dapti mungpi apoamen sarphong timung ahem jilangso Balipothar asor pusi pangthek ponlo Puthot sorda ka berta nangli tuma phan pachini tu lethot lo Scooty aphan truck ke patong ahir ing tangra kajok ardim along amat Karbi pi inut apran kidam nang Atumi wo signify engkoi raisi urmi arni porphai kep malom Karbi Anglong along rib bokajan police station ka parlo Amrajan Bharat Petroleum Athengno Dimapur pen kewang atrak Scooty registration aphai AS 5A Sirkap G Free Troxy 5A EC mate AS 09 G 4701 aphan ahir ing tangrak pen ke patong ajok ardi mamat aprandam juilo Apran kidam jui abang piamen clear dapti mungpi apoamen sarphong timung ahem jilangso Balipothar asor pusi pangthek ponlo Piniaduntu arsik jit lapen soda ka bertanon angton pen puthot ajoikta Pirthea dang kachun flop abur mate COVID-19 akiso Assam lapen Arunachal ahoy kedo bisonat along rialong COVID-19 akiso aphai kijumji kalisi api ong nang batonglo Lapuson aparahut COVID-19 akiso aphai kipajumji aphan mate bangso akiso pen kachipajokji aphan pura bisonat along prek jam along rialong vaccine center paduponlo Arta ningkan kresir kep pen aki ong arta atumaphan vaccine kendonji aphan bisonat along deputy commissioner ahin pen kachuniri paduponlo Lapuson aparahut patumi wo signify inkoira isi urmi arni bisonat along rialong bangpharoi sira inut abang along COVID-19 akeso longpondo lapen pini arnian kaddo kave bangsuri plira pharu plira bangkep abang puan COVID-19 akeso aphai nangbatanglo Lapuson Avur langno kelong aphai nangki batbom ajoksi pini wo signify inkoira hini durmi arni pen Bisonat Sariali Town Ahithi Doan Inkir Erjiapan Bisonat Deputy Commissioner Ahin Pen Hukum Pipontanglo Labangso Kankir Komentu Pensi Kechek Jimake Pachini Nelang Bonta COVID-19 Avur Jum Jetik ke Kankir Chekche Puta Berta Repdunlong Puthot Sorda ka berta nangli tuma phan pachini tu lethot lo
Pirthe adang kachun flop abur mate COVID-19 akeso Assam lapen Arunachal ahoy kedo Bisonat along rialong COVID-19 akeso aphai kijumji kalisi api ong nang baronglo Lapusan aparahut COVID-19 akeso aphai kipajumji aphan mate bangso akeso pen kachipajokji aphan pura Bisonat along prek jam along rialong vaccine center padupondo Arta kriner ke pen aki ong arta atumaphan vaccine Kendonji aphan Bisonat alongri Deputy Commissioner ahin pen kachuningri paduponlo Lapusan aparahot patumi wasik ni phai inkoira isi urmi ani Bisonat alongri along bangpharoi sira inut abang along COVID-19 akeso longpondo lapen pini arnian kaddo kawe bangsuri plira pharu plira bangkep abang puan COVID-19 akeso aphai nangbatanglo Lapuson Abur langno kelong aphai nangki bat bomba joksi pini wasik ni phai engkoira hini durmi arni pen Bisonat Sariali town ahithi doan inkir etji aphan Bisonat Deputy Commissioner ahin pen hukum pipontanglo Labangso kankir komentu pensi kechekji make pachini nelang bonta COVID-19 abur jum jetik ke kankir chekche puta berta repdon long